Líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão tatoli lia hirak ne'e wainhira halo vizita ba Suai Loron, munisípiu Covalima, antes distribui sasán nesesidade bázika ba kbiit-laek sira. Xanana hateten ba foin-sa'e sira atu hetan ukun-an ne'e katuas ferik sira mak terus. Tanba ne'e mak joven sira tenke hadi'a an no labele arbiru. Ha'u iha televizaun laran, ha'u haree imi, ha'u halo hanesan ne'e imi. Ha'u mai de'it atu ko'alia ho Talutu nia oan sira. Liuliu joven sira. Ohin imi haree ha'u ho ferik sira, ho katuas sira ne'ebé la'o la di'ak ona. Ami hakuak malu, sira tanis. Tanbasá? Ba imi foin-sa'e sira. Ohin ita iha ukun-an nia laran. Atu hetan ukun-an sira-ne'e. Sira-ne'e mak terus. Ferik sira-ne'e, katuas sira-ne'e mak terus. Hodi imi bele moris iha ukun-an nia laran. Tanba ne'e, husu ba imi atu hadi'a imi-nia hahalok, labele arbiru. Rona! Tanba imi halo arbiru, katuas ferik sira-nia fuuk mutin, ita bele dehan imi sama de'it. Imi la respeita. Rona! Rona! Liuliu mane foin-sa'e sira. Hafoin hato'o tiha apelu ne'e ba joven sira, líder nasionál ne'e mós kontinua hamutuk ho emprezáriu Covalima, hodi fahe sasán nesesidade bázika ba família kbiit-laek sira. Jimmy Fernandes, Batli Sarmento, GMN.